Baengh orn yaac mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi gengh haiz nduov maaih orn-lorqc yaac nduov baengh orn nyei hnoi. Guinh jienv taux nyei nza'hmien buonc daaih se ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh. Da'yietv liuz buatc nduov yie mbuo Faam Weiv, yie mbuo Yuh Liev, Saan mbuo, yie Saan duqv nyei Faam Weiv mbuo caux jienv nduov gu'nguaaz sieqv mbuo caux jienv yie mbuo Meix, mv gorngv Meix nor, mv gorngv yie mbuo Meix Seng naaic, yie mbuo juangc laangz mienh. Zinh ndaangc gorngv juangc laangz nor, mv baac ndau mbuo yie mv maengx dien caux ninh mbuo caux jouh wuov nitv fatv, cong nitv fatv. Mv buatc buatc duqv 36 hnyangx dorngx doz. Maiv zeiz, mv baac leiz duqv naanc bei. Dangh daic yiem sunx nor buatc tengx zanc aqv. Ih zanc buatc naaiv yie mbuo i dauh maaih mienh fangx i dauh ganh nyungc mi'aqv. Weic zuqc wuov hnyangx-jeiv tengx mbuo goiv yienc daaih mv hnangv loz. Mv baac se zieqv duqv doic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo zuqc maaih maengc ziangh jienv, maaih ziex dauh caux maiv qangx maiv norm qangx duqv buatc doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov mbuo hmuangv doic daaih nyei yietc zungv baengh orn. Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac oix bun taux mienh muoz-doic. Yie se mv zeiz gorngv nduov yie naaiv za'gengh fuqv hnamv domh doz mienh, mv baac yie mbuo guinh jienv mingh hnangv nor se nduov nzunc baav gorngv waac daaih ei yie mbuo Gorngv Laang Deic-Bung nyei nduov ngorc famv gorngv waac daaih siepv nyei, yaac nduov leih zinh ndaangc zoux nqaengh ziangh hoc nyei nitv saaix naaic gorngv waac, gorngv waac mv haih yungz mienh mbu'ziex. Nor tov mienh muoz-doic haiz nzunc baav waac cuotv daaih yiem za'baengx cuotv daaih naaic, mv zeiz gorngv yie liepc hnyouv oc hnangv nor gorngv, mv baac wuov ninh daaih za'baengx caux wuov ngorc famv ninh mv dongh hnyouv daaih naaic daaih yietc dauh zoux nyungc gong hnangv nor. Ih hnoi Tin-Hungh nyei waac gorngv bun mbuo nyei jauv se mv zeiz gorngv gorngv daaih njaaux taux mienh muoz-doic, mv baac dorh orn taux mbuo ganh nyei hnyouv yietc zungv. Jiex ndaangc oix taan Tin-Hungh nyei nduov kuv fienx mbuo yietc zungv daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo oc. O Zaangc Diex, Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei hnamv nyei Dorn, Zaangc Diex, ih hnoi yie laengz zingh maaih orn-lorqc se weic Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh jienv. Ih hnoi yie mbuo jiem naaiv leiz-baaix dorngh nyei mienh muoz-doic duqv dorh jienv mbuo nyei hnyouv dangh daaih hmuangx daaih yie mbuo mbenc ziangx hnyouv daaih fu-sux meih. Zaangc Diex, ih norm ziangh hoc yie oix longc nyei nzuih taan Ziouv nyei waac bun jiu-baang mienh muoz-doic tengx jienv corngh. Tov Zaangc Diex Ziouv Yesu bun Singx Lingh dorh jauv yie, mv duqv bun yie ei yie ganh nyei cong-mengh, mv duqv bun ei yie ganh nyei oix gorngv nyei jauv, mv baac ei Zaangc Diex Ziouv Yesu dorh. Wuov laengz zingh meih hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo buatc norm fangx mienh muoz-doic aqv, mbuo buatc norm fangx, yie jangx mbuox Spec gorngv mv buatc jiex janx, mv buatc jiex norm fangx gorngv njamv nyei gu'nguaaz, mbuo mienh gorngv njamv gu'nguaaz, mv nongc suonc buix, mv baac njamv nyei gu'nguaaz norm fangx. Norm fangx yie zorqv daaih an jienv gorngv, mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux gorngv mingh deix ndaangc. Nyei hoc-dauh ih hnoi Tin-Hungh nyei nduov waac taan taux bun mbuo caux jienv muangx se gorngv siev jeiv weic Ziouv Yesu. Janx gorngv สละ, Janx-Taiv waac gorngv สละ, เสียสละ, เสียสละ. Cost of the Jesus follow. Gorngv taux gorngv mbuo เสียสละ jauv, gorngv mbuo laengz nyunc zeiv nyunc cuotv zorqv guangc nyungc guangc nyungc guangc nyungc bun dieh dauh. Mbuo i sienx gorngv zinh ndaangc zoux saeng fai sieqv dorn fai zoux jienv nqox fai lorz da'nyeic teix fai nyei ziangh hoc mienh maaih deix mienh gorngv, meih oix longc yie nor yietc duqv nyei, yie mv baac longc meih nyei, mv baac fai meih guangc in-mbiaatc oc. Meih guangc ndutv in-mbiaatc nor yie longc meih aqv. Meih guangc ndutv hopv diuv nor yie longc meih aqv. Fai meih guangc ndutv zinh nor yie longc meih, mbuo longc doic. Hnangv gorngv mbuo maaih hnyouv oix longc doic nor, domh zuqc jangv mbuo guangc duqv nyei aqv. Zeiz saah mienh muoz-doic? Yie laengz guangc mingh aqv, yie longc meih. Meih guangc duqv mv deix nor, yie longc meih. Mbuo zorqv daaih hnamv, yie gengh horpc duqv guangc fai ni? Yie gengh haih hnamv dauh mienh ndongc naaiv, yie guangc mv deix jauv weic mv dauh mienh nyei fai ni? Janx gorngv เสียสละ. Zeiz hnangv. Hnangv gorngv mbuo hnamv daaih yie mangc daaih yie oix longc ninh nyei mv baac yie mv deix jauv yie mv haih guangc nor, yaac mv haih mingh duqv longc, diex hnoi longc duqv maaih ปัญหา. Mv baac mbuo ih hnoi mv gorngv taux gorngv zoux cing-jaa ginv haaix dauh heuc haaix dauh nduov guangc haaix nyungc weic haaix dauh mv zeiz. Mv baac gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, gorngv taux sienx Yesu mienh mbuo siev jeiv fai mbuo เสียสละ, mbuo guangc haaix nyungc weic bun Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc haaix nyungc weic bun mbuo. Nduov laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo hnangv nor. Yiem Lugaa Sou, yiem naaiv nduov da'juov zaang 17 yiemc mienh muoz-doic, yie an jienv Janx nyei nduov Ging-Sou yiem naaiv mv baac mienh nyei mbuo ganh doqc mangc. Hnangv nor yiem yiemc Ging-Sou, yie gorngv taux gorngv naaiv maaih norm hnoi, Yesu yiem nduov, yiem Mbetc^sai^ndaa nyei wuov norm mungv, yiem nduov Bide nyei biauv. Bide nyei biauv se ninh caux Maa^diev, mv duqv ninh zoux laangh fai Maa^diev daaih gan ninh fai mbuo mv hiuv, mv baac yiem Maa^diev biauv zorc baengc naaic muonz tengx Maa^diev zorc loz-baengc. Yesu tengx Maa^diev, tengx naaic Bide nyei Maa^diev zorc loz-baengc nor, mienh buatc, ov, Yesu maaih hatc maaz zorc baengc niaa, mienh bien jienv juov nyei daaih mbuo biauv daaih. Nor camv gau liuz aqv, mienh buatc Yesu nyei hatc maaz, dingc hnoi Yesu cuotv jauv mingh. Mienh gan jienv buonc, mv baac ninh mangc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, haiz mv haiz jiex gorngv naaiv gengh mbuoqc horngh nyei jauv buatc cuotv daaih nyei aqv. Wuov zanc maaih mienh maaih hnyouv camv nyei, naaiv gengh perfect haic, gengh longx haic, yie oix duqv gan ninh, yie oix nitv ninh. Naaiv naaiv nqa'haav hingv naaiv ndongc haaix maaih longx nyei jauv cuotv aqv, duqv zoux nyungc hlo nyei nor nyei aqv. Liuz aqv, ninh mbuo norm ziangh hoc, Lomaa hungh gunv jienv I^saa^laa^en Deic-Bung naaiv, haaix dauh yaac zuov jienv nduov maaih mienh daaih bungx nqoi, ninh mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh naaiv, ninh mbuo Yesu daaih nor, ninh mbuo laaic gorngv Yesu zoux dauh hungh, zoux nduov yietc dauh hungh diex daaih bungx nqoi ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh benx nor, haaix dauh yaac haiz gorngv Yesu daaih buatc nor, hatc maaz nor, ninh mbuo haaix dauh yaac oix nitv fai Yesu ziouc hnoi gaax hingv duqv zoux dauh hlo nyei, heix haaix yiem buoz dauh jauv nyei aqv. Naaiv maaih mienh camv nyei zoux buatc, maaih dauh nor Yesu gan jienv doic mingh. Maaih dauh janx gan jienv Yesu mingh nor, ninh gorngv mbuox Yesu, O gorx aac, ninh mv gorngv nzengc, mv baac Ging-Sou yie nyei nqorngv-famv hnangv nor, ninh buatc ninh Yesu zoux mbuoqc horngh sic nor, ninh oix gan jienv Yesu mingh weic zuqc ninh oix duqv norm zingh nyeic hlo. Nqa'haav hingv ninh gorngv mbuox Yesu, Gorx aac, meih mingh haaix yie yaac oix gan jienv meih mingh. Janx-Taiv waac gorngv, meih mingh haaix yie yaac oix gan jienv mingh. Mbuo hnangv nor yie doqc yiemc Ging-Sou mienh mbuo doic aac, Janx-Meigaa nyei yiem naaiv oc, nduov, yie doqc deix nyei hnangv jangx jaax-diex nor, lorz Ging-Sou jauv naaiv aqc oc mienh mbuo doic. Yiem Lugaa Sou oc mienh mbuo doic aac, 9 zaang 57 yiemc ndaapv nyei, ninh gorngv, ninh mbuo gan jienv jauv mingh gau, maaih laanh mienh mbuox Yesu, Maiv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Yesu gorngv mbuox ninh, Hieh juv maaih kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix kuonx. Mv gorngv dorn dorngx ndaangc. Mv dauh mienh ninh hnamv jienv maaih norm hnoi, yie hnamv gorngv yie gan jienv Yesu mingh nor, yie mbuox yie mbuo zuqc yie ziangx zuqc gorngv mbuox Yesu gorngv yie oix gan meih mingh, mv gunv meih mingh haaix yie mv guangc meih. Yesu hiuv duqv mienh nyei hnyouv gorngv nqa'haav hingv ninh oix wangc, Janx-Taiv maaih joux waac gorngv หว่านพืชเพื่อหวังผล. Mbuo haaix nyim haaix ga'naaiv naaic mbuo oix duqv siou mbuo se haaix. Mv dauh mienh ninh hnamv nyei gan jienv Yesu mingh maaih norm hnoi ninh haih duqv nyungc. Ninh se daaih gorngv laengz tov Yesu, ninh oix gan Yesu mingh. Ninh หว่านพืช ninh hnamv jienv haaix nyim cuotv ninh dongh haaix gaav ninh hnamv jienv. Mv baac Yesu gorngv mbuox ninh, Hieh juv yaac maaih kuotv bueix nyei, maaih morng nyei, norqc yaac maaih lauz nyei. Yie gorngv taux mbuo yiemc Ging-Sou gorngv hieh juv naaic gorngv haaix dauh? Ging-Sou yiem naaiv Lugaa Sou 13 zaang 30, 31 yiemc gorngv hieh juv ninh beiv taux haaix dauh? Hieh juv Yesu beiv taux gorngv Helotv Hungh Diex. Weic zuqc nduov mv yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux gorngv Helotv Hungh Diex naaic beiv hieh juv, weic zuqc hieh juv naaic se meih bungx hnyouv maiv duqv. Ninh haih nyanc ga'naaiv, meih haaix nyungc baac ninh bungx hnyouv maiv duqv. Mv baac mienh la'hopv haic nyei, mienh hnyouv lorqc, hnyouv la'hopv nyei jauv, ninh se daaih beiv taux gorngv hieh juv mienh gorngv, hieh juv naaic gorngv Helotv Hungh aqv, maaih ndau-beih bueix, maaih hungh dinc bueix. Norqc ni, norqc ninh gorngv beiv taux gorngv yietc dauh dongh nduov hnangv Pilatv naaic, benx ganh nyei fingx mienh mv baac mangc funx ninh mbuo hlang nyei mienh, ninh mbuo gunv taux dieh bung mienh, ninh mbuo hnangv nor se daaih mbuo buatc mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv Helotv Hungh Diex ninh beiv taux hieh juv. Ninh gorngv hieh juv maaih kuotv se gorngv taux gorngv Helotv Hungh zoux hungh ninh maaih ndau-beih, ninh maaih ndau, maaih hungh dinc bueix. Mv baac mbuo baac borqv jienv mingh oc, ninh gorngv, Yie zoux Baamh Mienh nyei Dorn, la'maiv dorngx bueix hnyouv kuonx. Eix leiz se gorngv taux gorngv yie nyei, Yesu hnamv deix gorngv yie, Yesu ninh eix leiz ninh gorngv taux gorngv ninh se maiv zeiz guei naaiv baamh gen nyei mienh. Ninh mv zeiz gorngv benx yietc dauh baamh mienh yiem naaiv zuqc lorz dorngx bueix, maaih dorngx maaih biauv maaih hungh dinc, mienh gan jienv juonh juonh daaih weic nqa'haav hingv ninh haih duqv zoux hungh yiem naaiv baamh gen mv zeiz. Ninh nyei guoqv, ninh nyei hungh dinc, janx gorngv kingdoms, yiem tin-dorngh daaih. Ninh maiv bangc taux baamh gen nyei jauv. Ninh se gorngv mbuo lorz yie naaiv, lorz nyei dorngx bueix naaiv naaiv, ndorm muonz caux nyei maa mbuo bueix la'haaix maaih nyei, mv baac gorngv lorz taux gorngv nyei guoqv nqa'haav hingv gorngv benx norm kingdom fai benx norm guoqv yie gunv nyei jauv baamh gen naaiv mv zeiz nyei. Gorngv yie mv gunv naaic, weic zuqc yie yiem tin-dorngh daaih. Naaiv norm dorngx eix leiz hnangv nor mienh muoz-doic aac. Hnangv nor daaih gorngv hungh diex, Helotv Hungh yaac maaih dorngx maaih, Janx-Taiv waac gorngv king, wuov benx พระราชวัง nyei, Janx-Mienh waac gorngv hungh dinc. Nor, mbuo gorngv taux gorngv nduov hnangv Pilaatv mbuo haaix naaic yaac maaih dorngx yiem, maaih ninh nyei weic yiem, mv baac yie baamh mienh gorngv mbuo zoux laaic duqv yie zoux hungh yie naaiv gunv naaiv, yie maiv dorngx bueix baamh gen, yie mv bueix, yie nyei guoqv yiem tin-guoqv. Hnangv nor, ninh gorngv haaix gorngv, Yesu aengx mbuox laanh mienh, Gan yie mingh maah! Wuov laanh mienh dau, Domh Gorx aac, Yie tov nzuonx mingh biopv yie nyei die ndaangc, biopv nyei die ndaangc. Norm dorngx mbuo sienx gaax mbuo hnangv naaic. Die bueix jienv biauv maah, daic mbang ngaengc nyei biauv. Mbuo aengx maaih hemx hnyouv nyei ndaangc, hei gaax Yesu mingh mbuo sienx maaih hnangv benx duqv nyei. Mbuo nyiemv mbuo m'zing zorqv cuotv m'zing mbuo benx nziaaux zeiz. Gorngv die daic bueix jienv biauv nziemc maeng mbuo gaax Yesu nyei naaiv mbuo benx mingh maiv duqv nyei. Excuse nyei gorngv, แก้ตัว jaiv sin nyei waac. Ninh hnangv nor gorngv, O, yie oix mingh nyei lorqc. Mv baac yie nzuonx biopv nyei die ndaangc. Yie sienx gorngv naaic, mv dauh mienh naaiv ninh lorz jauv jaiv sin nyei waac. Ninh mv nangc bungx hnyouv Yesu gaax hingv gengh hnangv haaix nor, mbuo ganh jienv ninh mingh fai hnangv nor ninh mv gaengh. Mv baac ninh heuc mbuo gorngv jienv mingh oc. Liuz, mbuo mangc mbuo gorngv jienv mingh oc, mienh muoz-doic. Ninh gorngv zien naaic ninh dorngx jaiv sin nyei, dorngx jaiv sin gorngv nduov, domh mienh daic nor gauh longc jienv jiex zoux dingh nyungc nyei jauv, gan jienv meih mingh nyei jauv naaic maiv longx nyei. Mv baac nduov yie zuqc nzuonx ndaangc, lorz dorngx jaiv sin naaic bun seix nyei domh mienh laic gengh sienx gorngv nyei. Liuz, Yesu dau, Sueih daic mingh nyei mienh ganh biopv ninh mbuo nyei daic mingh nyei mienh aqv. Meih gunv mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Yesu hiuv duqv nyei. Yesu gorngv weic haaix diuc gorngv daic mingh nyei mienh mbuo zueiz jienv deix naaiv. Daic mingh nyei mienh jiex daic, henv bietv jiex daic, hnangv haaix benx duqv nyei? Hnangv nyei die mbuo naaic bueix biopv biopv maengx naaic, heuc nyei die biopv dieh dauh naaic, ninh ganh mv qiemx zuqc mienh biopv ninh aqv. Heuc ninh biopv dieh dauh naaic hnangv benx mingh mv duqv. Mv baac weic haaix diuc? Mbuo yiem zinh ndaangc benx zuiz daaih ziouc mbuo daaih benx daic mi'aqv. Yiem Tin-Hungh nyei m'zing jaax mangc mbuo fih mienh benx daic mingh nyei mienh aqv. Fai mv sienx Tin, mv bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv hnamv mv zeiz nduov laengz Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyei mienh, funx mienh daic mi'aqv. Yiem lingh Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv nor gorngv bun deix bun yiem baamh gen maaih qiex tauv jienv nyei mv baac daic mi'aqv wuov deix mienh naaiv biopv ninh mbuo ganh nyei mienh aqv. Yesu gorngv jienv waac eix leiz se bun taux ninh mbuo mv oix goiv hnyouv nyei mienh, binc ninh mbuo ganh zoux ninh mbuo ganh liuc leiz ninh mbuo bung. Meih, yie ginv meih daaih zoux nyei sai-gorx, ginv meih daaih gan yie nor, meih gunv bungx ngaengc hnyouv gan jienv daaih, bungx laangc gan jienv daaih. Eix leiz ninh hnangv naaiv gorngv oc. Gorngv nyei huix mbuo dauh mienh meih cingx mingh zoux sai-gorx, zoux wuov gong-zoh, mingh zunh nyei tengx gorngv zoux Ziouv gunv mienh yiem baamh gen nyei jauv hnoi taux aqv. Se gorngv haaix gorngv Ziouv Yesu taux aqv, meih mingh ndaangc, meih benx hnangv Janx-Taiv waac gorngv องครักษ์, mingh ndaangc mbuox mienh gorngv Ziouv Yesu taux aqv, heuc meih mingh gunv zoux norm gong aqv. Wuov deix yiem jienv biauv ndaangc. Liuz aengx maaih dauh yiuh zuqc yietv ninh gorngv, aengx maaih laanh gorngv mbuox Yesu, Domh Gorx aac, yie oix gan meih mingh mv baac yie tov nzuonx mbuox ndaangc, mbuox dangh yie nyei hmuangv doic. Mv dauh za'gengh, mv dauh Yesu mv mbuox ninh. Mv baac ninh haiz daaih gorngv ninh zoux, mangc gaax dangh Yesu haiz gorngv haiz heuc yie yiem bouc, yie ganh ndorqc gorngv ndaangc aqv. Domh Gorx, yie mv haih mingh nyei. Mv baac yie zuqc nzuonx mingh mbuox daaih nyei maa, mbuox daaih nyei die, mbuox auv-jueiv, mbuox hmuangv doic ndaangc oc. Mv dauh zuqc jiex ndaangc zungv daaih mienh Yesu gaengh mbuox ninh mv baac ninh zoih zuqc excuse jienv ndaangc, lorz dorngx jaiv sin jienv ndaangc aqv. Ninh buatc baamh gen nyei nduov nyungc-nyungc gauh longc jienv. Dangh mbuo maanc porv mengh gauh beiv taux mbuo ih zanc, mbuo dongh haaix dauh duqv zuqc haaix deix mienh. Mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc borqv mingh, Yesu gorngv, Haaix dauh nanv jienv lai-bieiv, lai-lingh mv baac huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mv nzunc naaiv mbuo gorngv taux, Yesu gorngv deix waac lengc jeiv gorngv taux bun ninh gong-zoh. Lengc jeiv gorngv taux bun ninh gong-zoh, oix genv ninh, oix genv wuov deix mienh daaih zoux gong-zoh wuov deix mienh wuov. Liuz wuov dauh gorngv, Yie zuqc nzuonx mbuox naaiv nyei hmuangv doic oc. Yie gorngv yie ih hnoi yie oix dapv singx jaa, yie bungx ngaengc hnyouv gan jienv Yesu zoux sai-gorx aqv, zoux gong aqv. Yie nziex maiv jangx nzuonx biauv fai hnangv nor, caux mbuo yiem hmuangv doic biauv fai hnangv nor, yie mbuox ndaangc oc. Maaih deix ninh nzuonx ninh zungv da'nqaang daaih maaih nyei, lorz piatv gu'kuotv mingh hnangv. Laeh, Yesu gorngv, Haaix dauh laih lingh, mbuo mv deix mienh lunx mienh mv laih jiex lingh. Laih lingh nyei jauv naaic, nanv jienv lai-bieiv, nanv jienv bung, bun ngongh tor jienv mingh aqv. Ngongh daaih kungx mangc jienv ndaangc mingh hnangv, ziouv daaih jienv mangc jienv mingh laih, jauv haaix nor haih mbienv duqv horpc laih jienv mingh. Wuov zanc yie mbuo yiem jiex ndau, yie mbuo m'sieqv dorn nyei norm รถไถ naaiv, kungx lorz lingh gaax mangc gaax, norm taa naaic nor mangc daaih hnangv gorngv miuv รถไถ mbuo miuv ndaangc, mbuo รถไถ ga'miuv ndaangc, gorngv lorz lingh gaax mangc gaax, ngaanc zuqc mv zuqc nyei aqv. Naaic yie gorngv ninh Ging-Sou gorngv fanh laih jienv lingh mienh hiuv gaax mangc gaax, maiv puix hnangv nor, naaic zuqc njiec รถไถ aqv, njiec nyei, an jienv รถไถ dangh yie ganh niouv hnangv nor m'sieqv. Laih daaih naaic dangh duqv jiex naaiv jiex wuov mienh nyei ndau fai lingh jaang hnangv nor zoux nquaah nzengc hnangv nzien aqv. Eix leiz ninh maaih eix leiz gorngv taux mbuo, mbuo gorngv, haaix dauh duqv ตัดสินใจ fai duqv bungx dingc hnyouv liuz gan Ziouv Yesu mingh nor, mbuo mv haih, mbuo mv oix da'nqaang nzunc aqv, heuc mv duqv da'nqaang nzunc. Da'yietv diuc mbuo gorngv taux mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Yesu mienh dongh mv deix naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux lengc jeiv bun taux gong-zoh mv baac gorngv taux bun taux mbuo ih jaax benx sienx Yesu, laengz Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei mienh. Mienh muoz-doic, mv dongh mv deix jauv naaiv, cingx-ndaangc haaix dauh gaengh sienx Yesu ziangh hoc nor, yie hnangv yie sienx gorngv mbuo mv deix naaiv maaih ziex dauh mbuo ganh auv-jueiv sienx naaic maaih, ganh mbuox sienx naaic maaih, ganh ong-daa maaih diev aapv sienx naaic maaih, maaih deix nor mbuo ganh butv baengc weic dieh nyungc sienx naaic maaih. Mv baac mbuo ganh ตัดสินใจ, mbuo ganh gorngv liepc dingc hnyouv, yie ganh oix lorz Ziouv Yesu sienx aqv. Yie hnamv daaih zuqc mv deix naaiv maaih longx longx, maaih dauh mv sienx mv maaih dauh. Laaix baengc nyei jauv sienx daaih maiv noic mv duqv, zuqc lorz oix longc baengc longx daaih zorc, heuc Yesu tengx zorc mbuo sienx fai? Hnangv nor hnangv gorngv mbuo yiem longx nyei, maaih nyanc maaih hopv nyei, maaih gong zoux longx nyei liuz, yiem gorngv, Yie haiz qiemx zuqc Ziouv Yesu tengx yie, yie haiz oix Yesu zoux nyei Ziouv, ตัดสินใจ mingh yie hnamv daaih aqc nyei. Yaac mbuo mv deix naaiv mv nangc maaih deix hnangv nor. Mbuo mv duqv ตัดสินใจ hnangv nor, zuqc mbuo maaih mienh janx gorngv สถานการณ์บังคับ. Wuov janx gorngv environment forcing you to, mienh ga'nyiec nyei hemx ziepc hemx mienh aapv mbuo, mbuo oix zuqc sienx, mv sienx nor maaih dorngx mv dongh loz aqv hnangv nor. Hnangv nor mbuo jaa-ndaangc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hnamv daaih mbuo ตัดสินใจ mi'aqv gorngv, Yie zuqc sienx Yesu. Sienx Yesu maaih haaix nyungc mbuo oix zuqc hiuv, maaih zuqc guangc haaix nyungc guangc haaix nyungc ni. Hnangv jaax gorngv nor, meih guangc haaix nyungc nor, meih daaih haih longc yie fai? Hnangv gorngv mbuo sienx Yesu nor, mbuo zuqc hnangv nor, gapv zunv doic nyei jauv mbuo yaac nziex. Hnangv dorng jaa mienh nor, mv gaengh dorng jaa ziouc nor, mbuo yaac zoux yietc nyungc lifestyle yiem. Mv baac yietv dorng nyei jaa maaih auv-jueiv maaih nqox mingh nor, mbuo oix zuqc hnangv nor zorng-zuov hnangv nor yiem. Mbuo sienx jienv Yesu mienh, gaengh sienx Yesu mienh ziangh hoc, mbuo yaac hnangv nor yiem mbuo nyei maengc zeiv, mbuo nyei seix zaangc, mbuo yiem laangz dorngx wuov hnangv nor, mbuo gorngv waac zoux nyei sic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mbuo zuqc goiv yienc nyungc. Maaih mienh muoz-doic, yie mbuo muoz-doic camv nyei gorngv, Aav, mangc wuov, yie haiz sienx Yesu nyei mv baac sienx jienv naaiv muangx daaih hopv diuv jauv daaih yie zuqc aqc dingc nyei niaa, mv haih buatc mv ndutv. Yiem leiz-baaix dorh jauv yie haiz lueic mv oix mienh aqv. Norm nor aqv mingh yaac zai butv deix nyaanh, haiz guaax hnyouv haiz norm dorngx naaiv, zuqc hnangv gorngv mbuo haaix dapv duqv deix diuc jauv nor, mv nangc leiz-baaix dorh maaz yaac nduov lamh mbong nyei jauv, mingh wuov naaiv hopv party nyei jauv, caux doic nyei jauv mv nangc, nduov mv zuqc บังคับ mbu'ziex nor, yie haiz mienh deix lorqc sienx Yesu naaic. Wuov naaic nduov buatc jaax gorngv piu peu, buatc ndopv ga'nyiec ziqc ndopv hnangv. Hnangv nor nduov, ninh hiuv duqv gorngv sienx jienv Yesu nor zuqc guangc deix, guangc deix, guangc deix, guangc deix. Mbuo ngaauv deix maaih dauh auv, maaih dauh mienh maaih i dauh auv. Gorngv sienx Yesu nor zuqc guangc mv dauh aqv, zuqc guangc auv-dorn nor, auv-dorn yaac buatc kouv longc jienv lauh, buatc hmien nzueic nyei, haiz buatc haiz korv-fiqv nyei. Hnangv gorngv heuc guangc auv-hlo nziex guangc hungh hec deix, hmien nyauc deix aqv. Guangc haaix dauh yaac mv haih guangc, i dauh zungv jauv longc, gorngv longc jienv mv puix zuqc Yesu mienh maiv zoux Tin-Hungh gong. Guangc haaix dauh yaac ba'ziangh zeiz aqv, da'sic jai yietc bung yietc dauh yietc nduov longc jauv mv mangc lorz Tin-Hungh aqv. Mbuo duqv bungx hnyouv mbuo maiv haih hnangv nor mienh muoz-doic. Hnangv ninh hiuv duqv gorngv naaic mbuo zuqc siev jaax jauv hnangv nor, zuqc siev nyungc nyei aqv. Mv yiem Ging-Sou ninh njaaux taux bun mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor nduov, haaix dauh sienx jienv Yesu, laengz nzuih sienx Yesu, jiex wuom nyei leiz liuz, maengc zeiv da'nqaang hnangv loz nor, maiv puix zoux Tin-Hungh, maiv puix zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nduov maaih deix naaic mienh muoz-doic aac, yie maaih haaix zanc daaih camv nyei cingx daaih, yie mv gorngv mbuox, gorngv mbuox mv duqv. Mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc nor corc haiz buatc gorngv gamh nziex deix mienv, buatc mbuo zoux nyungc naaic faix fim deix nyei aqv. Sienx jienv Yesu gorngv dongh bungx nqoi nor, aengx gauh gengh bieiv cingx daaih mv gaengh sienx ziangh hoc wuov. Ninh mbuo mv maaih ganh siev jaax jauv, caux maaih jaa jauv haaix zorpc jienv hnangv nor. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo se hnangv naaic. Mbuo buatc yiem Lugaa Sou 14 zaang 15 yiemc, mienh muoz-doic mbuo mangc, mangc borqv deix mingh. 14 zaang 15 yiemc, ninh gorngv taux haaix nyungc? Ninh gorngv yiem wuov Yesu gorngv, mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. Yesu ziouc hen nzuonx mbuox ninh mbuo, Haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie, maiv hnamv yie gauh camv ninh nyei dieh maac, ninh nyei auv caux fu'jueiv caux muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Muangx daaih Yesu bun nqoi mbuo hmuangv doic saav, nor yie ei Ging-Sou nyei aqv. Nzuonx daaih biauv auv-jueiv mingh mborqv dangh ziux jieqv nzengc, nqox nyaah mborqv ndutv nzengc, fai biqv guangc nzengc, mbuo bun nqoi doic naaiv laaix Yesu gorngv nyei. Beiv meih mv hnamv yie gauh camv nor, meih mv hnamv, meih hnamv meih auv, hnamv meih nqox, hnamv meih hmuangv doic, hnamv meih yie maa gauh camv yie nor, mv bun yie zoux Tin-Hungh. Yesu se gorngv, naaiv ลงทุน camv haic, njiec buonv camv haic nyei. Gaax Yesu mienh naaiv nqa'haav hingv mv deix mienh naaiv hnamv taux gorngv, yie duqv zoux dauh hungh, zoux dauh puix-lorngv, Yesu mienh puix-lorngv nor, duqv nyaah camv nyei, zuqc jienv weic mienh dauh mienh cun-cun nyei. Mv deix mienh hnamv Yesu gorngv taux deix jauv mi'aqv. Yesu gorngv haaix dauh zorqv mv deix jauv daaih an nza'hmien buonc naaiv, leih yie naaiv, mv puix duqv zoux nyei sai-gorx. Hnangv naaiv, mv yietc Ging-Sou nor hnangv gorngv mbuo oix hnangv jangx gorngv faan the rank, hnangv gorngv buangv zaqc nyei, hnangv gorngv liangv nyei, laaic duqv gorngv mbuo, Yesu gorngv mbuo nzuonx mi'aqv. Jaiv gaax nor oc, mbuo auv-jueiv naaic mbuo gunv guangc nzengc aqv. Fu'jueiv naaic hnaangx zungv nyanc mbuo gunv mbenc naaic zorqv ga'naaiv nyeic jienv mbaeqv ga'naaiv jiex daaih aqv. Maaih ziex yiemc Ging-Sou mienh dorh daaih longc dorngc. Mbuo mv zeiz hnangv naaic. Yesu gorngv nyei jauv mv zeiz gorngv, o, nzuonx mienh zorqv auv-jueiv guangc nzuonx nyei ga'naaiv jiex daaih oc. Naaic maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac Yesu ninh gorngv caux gorngv, yiem meih hnyouv nyei jauv, meih buatc nyei gong longc jienv, buatc yie nyei maengc zeiv longc jienv. Mbuo zeiz nyei, mbuo auv-jueiv mbuo yaac zuqc hnamv, mbuo domh mienh mbuo yaac zuqc hnamv. Mv baac mbuo haih jangx gorngv แบ่งแยก, haih bun jaiv gorngv naaiv mbuo nyei baamh gen nyei domh mienh, mbuo baamh gen nyei auv-jueiv, mbuo yiem baamh gen nyei yiem nyei dorngx. Ziouv sic wuov dongh haaix dauh, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor fu-sux ninh, hnangv nor yiem ninh hnyouv. Mbuo gan Yesu nyei mienh, mbuo mv zanc-zanc hnangv nor weic haaix diuc Yesu gorngv, mbuo gan yie maah, nyei ndaangc hmei nyei, kuh ndaam nyei, hnangv mv yiemc Ging-Sou nor mv hengx hmeic ndaam aqv, naaiv maiv hengx aqv. Siangx guangc jienv auv-jueiv nzorng jienv ganh, maiv ganh nyei maengc duqv zuqc nduov nzorng aqv. Haaix zanc gorngv haaix zanc hemx ga'daic ga'jien aqv, haaix zanc hemx, maiv zeiz hnangv naaic nyei, norm taa naaic nyei, maiv zeiz hnangv naaic. Gorngv naaic gorngv mbuo laengz siev jaax nyei jauv, mbuo zuqc guangc haaix nyungc, mbuo zuqc zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, guangc haaix nyungc. Maaih deix mienh, mienh muoz-doic aac, ninh zoux gong nyei casino, nyaah camv nyei, zinh ndaangc zoux gong yaac hlaax nyieqc zungv korv ziepc baav cin nyaanh. Haiz zungv yie guangc norm gong nor, nyaanh ziepc baav cin nyaanh naaic gengh yaac hlaax nyieqc lomh tipv duqv nzoih nzengc, haaix mbuo nor duqv nzengc haiz gengh camv nyei maah. Hnangv gorngv zeiz jienv Yesu heuc gorngv mv puix zoux nor, maiv haih aqv. Maiv hnangv, mv laengz ziec Yesu, laengz longc wuov deix nyaanh. Ninh mv laengz siev jaax, mienh muoz-doic. Mbuo nyei maengc njiec nyei jauv mbuo zuqc guangc, mbuo buatc haaix nyungc mv puix Tin-Hungh Ging-Sou gorngv jauv heuc mbuo simv jienv. Mbuo siev jaax weic Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu ninh siev jaax weic mbuo ndaangc. Ninh setv nyungc zeiv bun mbuo mangc liuz aqv. Ninh mv heuc mbuo guangc nzengc mbuo nyei ziangh maengc, mv heuc mbuo mingh daic weic Yesu, weic jiu-baang doic. Mv baac dongh mbuo oix nyei, mv puix Ging-Sou, mv baac mbuo buatc Ging-Sou mbuox mbuo heuc mbuo duqv zoux nyei, mbuo haih nduov siev jaax mv nyungc nor weic Ziouv Yesu. Hnangv jangx gorngv nor, wuic da'nqaang nzuonx bun Ziouv Yesu weic ninh hnamv mbuo, ninh daic nyei jauv weic mbuo. Hnangv nor, wuov mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh, ninh cuotv ninh gorngv, mbuo maiv haih zoux ninh sai-gorx. Haaix dauh maiv ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh, wuov dauh yaac zoux maiv duqv yie nyei sai-gorx. Mienh muoz-doic, ndaam ziepc nzaangc jaax weic haaix diuc? Mbuo ziepc nzaangc jaax mbuo buatc maaih ih zanc naaiv mbuo mangc YouTube mangc maaih deix janx naaic, mbuo dorh mv nyanc Ging-Sou daaih, saaux ziepc nzaangc jaax daaih gorngv ziangh zormh nyei, ndaam nyei, tor nyei, sornc nyei, sornc nyei mingh. Zien naaic maiv zeiz hnangv naaic, zuqc ndaam jienv nqanx ndiangx daaih nyei aqv. Meih gorngv taux gorngv meih oix zuqc diev kouv diev nyungc-nyungc dongh hnangv Yesu nyei wuov meih ganh nyei buonc. Mv zeiz ndaam weic Yesu, mv baac ndaam weic meih nyei buonc daaih gan jienv Yesu mingh. Meih haih ziev duqv mv deix jauv, meih haih gan duqv Ziouv Yesu, meih oix zuqc hnamv ndaangc aqv. Meih jiex ndaangc oix sienx Yesu ziouc hoc meih duqv funx mangc mi'aqv. Hnangv gorngv dongh mv deix jauv meih zoux jienv nor, meih maiv haih ziouc sienx Yesu. Mienh muoz-doic, mbuo mangc oc, ninh gorngv deix naaiv mbuo, mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv haaix dauh, yiem naaiv ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maaih dauh mienh hnamv gorngv norm oix gomv norm biauv mv baac ninh maiv jiex ndaangc zueiz jienv ndaangc. Yie gorngv taux dien nyungc zeiv zinh ndaangc yie mbuo yiem Nyangv Hor deic-bung, maaih dangx deic-bung maaih dauh mienh naaiv gomv norm biauv. Mbuo mienh mv nangc gomv wuov yangh tiex biauv, yangh mienh ziouc mienh aqv. Maaih dauh mienh naaiv gomv yangh tiex biauv, zorqv duqv hietc norm, lorqc duqv hietc norm wuov สมัง nyei ndiouh daaih an jienv wuov gomv dienh pangh longx aqv. Zorqv deix yangh tiex gomv jienv gu'nguaaic, zorqv gorngv yangh tiex zungv daaih jiex nzingx huv nzengc mv baac naaiv biauv maiv gorngv. Weic zuqc ninh jiex gorngv ziangh hoc ninh haih maaih nyaanh, ninh mv hnamv longx, zorqv nyaanh zoux ziangx dongc daaih aqv, zorqv yangh tiex gomv jienv gu'nguaaic hnangv, ninh gorngv nziex yangh tiex gomv jienv naaic, ndiangx ga'ndiev wuov deix ndiangx haiz mv waaic nor, 10 hnyangx, 10 lengh hnyangx jiex yangh tiex huv nzengc aqv. Mv baac biauv ndongc haaix gomv ziangx, mienh jatv aqv, ninh gorngv, Ei, mangc gaax norm mienh gomv, nqa'haav gomv nyei mienh yiem gorngv duqv biauv huv meih, corc gomv gaengh ziangx nyei. Mv yiemc Ging-Sou Yesu gorngv taux gorngv eix leiz, gorngv mbuox gorngv haaix dauh oix gomv biauv fai oix zuqc hnamv mangc gaax nyei budget nyaanh gaux duqv nyei fai? Mv zeiz nor dangh yie zoux gau domh jauv domh jung, Liuz guangc jienv naaiv aqv, mienh jatv gorngv daaih mienh haih jiex duqv gorn hnangv haaix se. Yie maa longc hemx yie mbuo zinh ndaangc gorngv, gorngv haaix nyungc gorngv duqv hlo gorn, gorngv jiex nduov domh sienh wuei setv nauz jung dueiv naaic. Nauz jung maaih hlo nyei dueiv, dorn hlo. Dongh zinh maaih daaih buatc ngaeqv, mbuo mv baac dongh haa wuov. Mbuo nduov ninh gorngv heuc mbuo, jaa-ndaangc mbuo oix gan Yesu nyei ziangh hoc, mbuo zuqc zueiz jienv funx mangc gaax deix jauv jiex daaih nyei jauv, mbuo haih siev duqv haaix nyungc haaix nyungc. Mbuo cingx daaih haih tengx Ziouv Yesu. Maaih ziex dauh missionary yiem naaiv deic-bung benx doctor, ตัดสินใจ daaih jorm hnyouv ziangh hoc zoux Tin-Hungh gong cuotv naaiv, ninh yiem douc haiz kouv daaih gunv hnamv gunv, haiz gunv hnamv gunv dorngc. Mbuo yiem wuov Meiv Guoqv deic-bung ziangh hoc nyanc yietc hnyangx yaac haaix yaac haaix nyanc, zungv gorngv 10 baav 20,000 nyaanh ndorn. Deix missionary taux naaiv deic-bung daaih, zoux gau auv-jueiv hemx gorngv ninh mbuo taux naaiv deic-bung ngorc daic, caux jaax nyanc dapv-zeic hnangv naaiv wuov hnangv, kouv nyanc ba'ndaengc hnangv, kouv gorx daic aqv. Deic-bung nyanc hamburger orv haaix longx nyanc steak. Naaiv daaih dorngc meih niaa. Nzuonx yaac haiz nyaiv. Mv nzuonx naaic mbuo yaac haiz yiem jienv naaiv, haaix jangx gorngv nor daaih hnangv benx lomh nangh daic nyei aqv. Hnangv zoux, mienh muoz-doic aac, dongh mv deix jauv naaiv Yesu gorngv mbuox mbuo, ih zanc mbuo mv deix naaiv mbuo faaux da'maauh diuc daaix mingh zueiz jienv aqv. Mv baac Yesu gorngv mv deix Ging-Sou nyei waac mv zeiz gorngv direct taux bun taux mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv ninh gorngv taux bun ninh sai-gorx, mv baac mbuo ih jaax mienh, mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo nduov ei naaiv deix Ging-Sou gorngv nyei waac, mienh muoz-doic. Mbuo mangc Matv^taai Sou yiem naaiv nduov, mbuo hnangv nor guangc duqv nyungc, guangc duqv nyungc, guangc duqv nyungc, mbuo laengz nyungc, laengz nyungc bun Ziouv Yesu, liuz mbuo haih duqv haaix nyungc. Yiem Matv^taai Sou, mienh muoz-doic aac, 19 zaang, mbuo mangc Matv^taai Sou 19 zaang 27 yiemc. 19 zaang 27 yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv nor ninh Yesu haiz ninh gorngv taux ninh wuov mienh gan nyei camv nyei, Bide yaac gorngv zuqc sai-gorx ga'lauh, Bide zuqc mbuox Yesu, hnangv naaic, Bide gorngv, Ziouv aah! Bide gorngv, Naaiv sai-gorx, sai-diex aah! Bide ziouc gorngv, Sai-diex aah! Yie mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc daaih gan meih weic wuov nyungc yie mbuo haih duqv haaix nyungc? Mienh muoz-doic, Bide ga'jangv gorngv guangc la'nyeic nyei jatv, guangc la'nyeic mungz. Mv baac biaux mienh haaix dauh yaac oix, gorngv mbuo heuc guangc i diuh diuh gaan longx nyei, waaic luoqc cietv baeqv deix, mbuo yaac mv oix guangc. 50 ndorn mbuo yaac mv oix guangc. Aav, Bide guangc duqv jangv. Mbuo jangx duqv Bide yiem ndiev goiv zorqv mbiauz Yesu daaih ginv ninh ziangh hoc aqv. Ninh zuqc guangc nyei jatv, guangc jienv mungz, guangc jienv ziex dauh mbiauz zorqv daaih hnamv taux ngorc famv mbiauz daaih haaix longx. Bide gorngv, Hnangv nor naaic mbuo gan dorngc haaix saah? Ninh zuqc haiz hnamv nzunc ninh naaic gaax Yesu, Sai-diex, nyungc yie mbuo guangc nzengc nyungc mi'aqv, jangv guangc ndiev mi'aqv, mv duqv mienh zorqv mi'aqv, benx mv duqv diux fai mungz nyungc nzengc, nyungc yie mbuo duqv haaix nyungc aqv nyungc? Bide naaic, ih zanc mbuo sienx Yesu mienh mbuo zueiz jienv deix mbuo naaic gaax, yie mbuo nyei zanc naaiv yie hnangv nor nyungc yie sienx Yesu, yie mbuo daaih cuotv nor leiz-baaix hnoi daaih guangc jienv ziangh hoc daaih mv mingh buonv aengx mv deix hnoi naaic, aengx yietc jangx fei mueic gau daic, mv deix hnoi yie nyei jiex buonv nyei. Yie guangc jienv mingh buonv aengx nyei, yie yaac mv mingh ndiev buonv njaih, yie yaac mv mingh mbaaic mbiauz, yie mingh zoux wuov lorz nyaanh, ih hnoi nditv hnoi, yie duqv haaix nyungc aqv nyungc? The question naaic mbuo ganh, yie duqv naaic Yesu, yie duqv, Bide exactly naaic yie, yie mbuo duqv nyungc yie mbuo ganh jienv meih daaih naaiv. Ninh oix ninh nyei eix leiz maaih nyungc yie gu'nyuoz ninh oix naaic gaax Yesu. Oix bun Yesu dau ninh, O Bide aac, dingc hnoi yie zoux hungh nyei ziangh hoc meih caux yie benx gu'lorngv aqv, benx องครักษ์เสื้อแพร, fai dauh nduov nyei ba'jaax bieiv gunv yie fai. Ninh oix Yesu dau nyei waac bun ninh haiz nyei, hnangv nor yie guangc ba'se daaih ok nyei. Mv zeiz nor nzunc hnoi daaih ninh zungv haiz ninh naaic gaax Yesu, ih hnoi mbuo yaac duqv naaic hnangv deix waac, Yesu aac, yie gan jienv meih norm-norm leiz-baaix zoux leiz-baaix, yie mingh naaiv mingh wuov zoux hungh gong yie fongc horc nyei nyaanh, ga'hingv yie duqv nyungc. Yesu gorngv, mbuo mienh muoz-doic, naaic gaax duqv haaix nyungc? Yesu dau mbuox ninh mbuo, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih siang-lungh siang-ndau wuov zanc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zueiz jienv yie njang-laangc nyei weic nyei ziangh hoc, meih mbuo gan jienv yie, gan yie nyei mienh ziouc duqv zueiz jienv 12 norm weic, weic siemv 12 fingx, wuov deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh. Haaix dauh weic yie guangc ninh nyei biauv, muoz-doic, diex maac, fu'jueiv fai lingh ndeic, wuov dauh guangc yietc nyuqc yietc gouv ziouc duqv 100 gouv, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac maaih dauh maaih zoux hlo nyei mienh camv oix zuqc zoux faix. Zoux faix nyei maaih camv nyei duqv zoux hlo. Yesu gorngv nzunc naaiv ninh paan laengz nyei waac, Yesu dau nyei waac gorngv, mbuo guangc deix ih hnoi mbuo daaih guangc la'nyauv. Beiv taux hnangv meih muangx muoc mbuo yiem ngaanc Aloha daaih go gorx, cingx ndaangc maaih deix yiem naaiv, maaih deix yiem wuov daaih go nyei. Yesu gorngv mbuo guangc nyei. Mv gorngv nzuonx biauv ziouc buatc duqv kuaaiv cetv koi daaih, Jesus nor sai jienv mbuox gorngv, bun meih la'nyauv, hnoi meih mingh wuov dauh la'nyauv. Ninh maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac ninh gorngv heuc mbuo guangc nyei yietc gouv nor duqv 100 gouv yaac duqv yietc liuz ziangh maengc. Yesu gorngv jienv waac nyei eix leiz bun ninh haaix nor sai-gorx, fai haaix dauh mbuo guangc jienv mbuo siev jaax, siev jeiv nyei jauv daaih zoux sai-gorx jauv, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv zoux hlo caux yie daav sinx wuov deix 12 fingx I^saa^laa^en Mienh nyungc daaih sai-gorx mbuo nyei ih zanc. Benx nie huv nzengc, huv lorngh huv ndaatv, benx nie mbung nzengc mi'aqv zeiz, gorngv duqv yietc liuz nyei maengc nyei yaac daic nzengc mv buatc yie haaix. Eix leiz se gorngv taux gorngv, Yesu gorngv zuov jienv ninh, zueiz jienv maaih njang-laangc haic nyei wuov norm ziangh hoc. Yesu gorngv taux gorngv nqa'haav hingv Ziouv Yesu zoux hungh gunv baamh gen, daaih da'nyeic zungc gunv baamh gen ziangh hoc, dongh siev jaax wuov deix 12 dauh sai-gorx aengx duqv caux Yesu. Mv nzunc naaiv Yesu mbuox mbuo deix gorngv, dongh norm nzunc naaiv oc, ih zanc naaiv meih guangc meih mungz, guangc meih jangv, mv baac taux wuov norm hnoi meih duqv benx judge, benx nduov daav sinx mienh yiem wuov tin-dorngh guoqv. Yesu dau naaiv sai-gorx, gorngv dau naaiv sai-gorx hnangv nor, Yesu, Bide daaih, hnangv nor, guangc wuov deix ok nyei. Yiem Yo^han Sou, wuov, da'yietv Yo^han, mienh muoz-doic, da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 24 yiemc ninh gorngv taux gorngv hnangv, aav lamh ziex, da'nyeic zaang 24 yiemc, meih mbuo yiem gorn haiz jiex nyei waac oix zuqc zaangh jienv hnyouv. Hnangv naaic meih mbuo ziouc duqv yietc liuz caux Zaangc Diex yaac caux ninh nyei Dorn juangc maengc ziangh. Naaiv se Giduc ganh laengz nyei ngaengc waac. Ninh laengz bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Eix leiz se gorngv taux mienh muoz-doic, maiv zeiz gorngv yie yietc liuz ziangh jienv hnangv naang fai hnangv gaengh wen nor, gox deix hmien nyauc deix cuotv deix dongh loz dien naaiv ndutv ndopv nyei aengx naang daaih, aengx nduov siang daaih, maiv zeiz hnangv naaic. Yietc liuz nyei maengc se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz nyei maengc. Baamh gen naaiv yiem maiv lauh, mienh muoz-doic, maiv lauh hnangv mbuo cuotv norm baamh gen, mv baac mbuo nyei maengc yietc liuz yiem. Ging-Sou gorngv yietc liuz maanc gouv maanc doic. Mv baac yiem duqv kuh yiem nyei dorngx, mv zeiz gorngv maaih maengc yietc liuz yiem maiv ทรมาน, yiem maiv aqc nyei dorngx, mv zeiz. Yiem wuov yietc liuz njien-youh nyei dorngx. Naaiv mbuo Yesu laengz nyei ngaengc waac mbuox mbuo dongh naaiv. Yiem Yo^han Sou da'faam zaang 18 yiemc, ninh gorngv, haaix dauh sienx ninh nyei Dorn, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei Dorn, nduqc Dorn Ziouv Yesu, duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc cuotv mv yiemc mv lauh, aav lamh ziangx haic, mienh muoz-doic, aav lamh ziangx haic. Yo^han Sou da'faam zaang oc. Hnangv gorngv Yo^han Sou da'faam zaang 15, 16 yiemc nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zungv buih jiex, haaix zanc buih gorngv Yesu hnangv lungh ndiev mienh oc, Tin-Hungh hnangv lungh ndiev. Mv baac naaiv nduov Yo^han Sou da'faam zaang 12 yiemc, yiem naaiv nduov 18 yiemc gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Naaiv Yesu ninh mv gorngv dangh kaux gorngv, ninh mv gorngv laengz nyei ngaengc waac, mv baac ninh aengx gorngv mbuox taux gorngv haaix dauh maiv sienx nyei mienh, haaix dauh mv laengz sienx Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei nduqc Dorn Ziouv Yesu nyei mienh, wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz hnangv, zungv gorngv daan duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mv baac laaix dingc zuiz mbuo zuqc. Hnangv nor ninh se gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo guangc nyungc-nyungc weic Ziouv Yesu, mbuo yaac aengx duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo duqv guangc haaix nyungc, mienh muoz-doic aac? Mbuo zueiz jienv mbuo naaic taux mbuo ganh, Ziouv Yesu guangc ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax daic benx nyungc zeiv bun mbuo mangc weic zuqc ih hnoi mbuo ganh naaic taux mbuo ganh, yiem naaiv hitv naaiv yie duqv zoux nyungc weic Ziouv Yesu mi'aqv. Yiem naaiv hitv naaiv yie duqv zoux nyungc, 24 โมง naaiv yie duqv zoux nyungc aqv. Yie baaux Tin-Hungh ceng Ziouv Yesu nyei fai? Yie caux Ziouv Yesu gorngv waac laengz zingh ninh nyei fai? Mbuo zoux nyungc baav yiem weic longc Ziouv Yesu nyei mbuox nyei fai? Yie duqv siev jaax, duqv siev nyungc weic Yesu mienh fai mbuo? Hnangv gorngv mbuo hnamv daaih mbuo maiv haih zoux nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo duqv siev mi'aqv ih hnoi. Dongh zueiz naaiv deix mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo duqv siev jaax, guangc jienv mbuo nyei ziangh hoc, guangc jienv mbuo la'bieiv, guangc jienv lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv, daaih zueiz jienv naaiv, nduov ceng Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh. Naaiv mbuo haih zoux nyei ziangh hoc se dongh naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic dauh dauh nduov ih hnoi daaih nyei, bun mbuo nduov duqv siev jienv jaax daaih lorz Ziouv Yesu. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.